Detente ahí y déjame contarte de este ramen, porque si estás viajando solo por Japón, lo vas a amar. Se llama Ichiran. Primero llegas y pides todo en una máquina, sacas tu ticket, lo guardas y esperas tu lugar. Ya que te sientas, entregas el ticket y en 2 minutos se abre una ventanilla frente a ti y ahí está tu ramen. Cero hablar, cero contacto, o sea, perfecto si no hablas el idioma. Además cuentan con algo súper útil. Tienen unos letreros por si te paras al baño o si quieres otra porción. Y ahora déjame contarte el dato importante. Muchas sucursales abren hasta súper tarde o llegan a ser 24 horas, o sea, perfectas para cuando te pega el jet lag y andas con hambre al mil. Así que no lo olvides, guárdate este lugar para tu próximo viaje a Japón.